Mugusi. Obotuko no boikomi mwanchumo rigararia mutinyino ikomi na kabere omwaka no gwichiri bere 25 amatuko atikere ni 15 ka tochengero mwega bwesuguku na boiga amatuko 20 neri motnya ko batuko tambuko mwako muya gwichiri bere 25 ensana yamo ya bono botuko kuroiga sobo gatagati bo mocho Nairobi county ya Kisii county ya Nairobi county ya Nyamira na kurwandonsi haso gutubwate kuru mwanchumo rigararia twakwari ndria senchira beno tosange na kurigeria nararia ya ANK waseri tukeriga na boigo nararia ya bariki baito bamangana basangiriri kurwa semambi yarenge ntambe nchenkoro kwa Clinton Ndigi una botambe haseri baga ria batokubwatira no botukubware bakwenekia nuko manyatora ya ANK gwetera senchira marigine chibicha twakwarira ndira senchira beno karanso ikobe na intukurbono oikomwerio na bonsi bari bakubwatie mesega ya mayekuru ensoke nsemo wetera semitandao abagotonyora buna Ensoko TV ensemo ya Facebook na YouTube bosase mitandao ya ne una Clinton Ndigi mwancho murigeria ya kere Jumatano ngobatore ni barongo ya ne Frida Kirubo kurende Frida noare ase omutimoko na boigo na chikwira ndiremesa ya mayekuru ensoke nsemo na nemono ensemo yeringana rieke moya Jumatano yeiki enya kurenda serero ntochikoba nere Edwin Nyang'au achikoba kagotomanya asobutko turachiko kwandra amarieta abere rirongo ne rirongo chingencho chia marieta ega mwancho murigeria nararia toika sensemeyo ya kabere tosange go chakira ensa emo nenusigo toskare mesema ya kuru ensoke ensemo achakira bon Karibu sana mwancho murigeria bono togochaka amangana maya no robotiro kubwatia musacho yomo uyo taramanyekana gwikira bono nigo asambwa goika gukwa obotko bugo kiera rero hime yekenyoro hekemoke gotoka ase ensemo ya Nyansancha ensemo ye bunge ya Bobasi ase county ya Kisii asakagirwa koba omoibi nekerasaga nabanyakenyoro maiga ya gotoka kagoikirania ubusaka gokagero goikirania oboibi ase nyombe yamo hasabwatiraniwa nabanyanyimbo banyarako bagikirana sensemeyo bekurase getaseni kyanyangoso banyarako bakurusyo mubero yo sensemeyo na konyoira goika senke ndo botukinigo bwachakiwe rimorioka unagotomanyo murikito Dominic Onderi Omokagiro ya mubo ibini gasamba goiko kona bana kinyero babunyansi yage ward ya basibogitare bunge ya base county ya Kisii maiga yogo toka emenyombe ya masata gorete na goswaime abwase abanyere bamutangiranete oreime ase airete getambukiro gigotagura mabate na gotama ase abana kinyero bamubwatiti na kumubwata na kumusamba goika ogokwa bona gerona igwe kurate inanje na minyoka na jana nyora omongwano oyo bwatiro obekirwo morero bona igo nago saba abantu baminto oyoro legenteke nande kabwata koboko gotambe agenda atige kontena abantu mbale noyo bweka nini oyo bweko chitega nabwate esigani yaringe ko rumumuro tari ubwekenyoreke nabwate esigani ya morente tega egere bache gukora ubusari obu na namanyete no monyene nyombe etakoreta tari ngoro ngota ni gasiengiya nande korokwa egisambo korokia bamura baito batige bintu binge bya bana abo baito batige bintu binge ebi baligerie kirikino ke bwate gesinini kaliye kikinyoko na iso babwate batige bintu ko saka bintu bya bande abamenyi bekinyoreke ganigo bamuchira bayibya soko bachanda maiga yebikoro byo bikomentekana asamatuka bwangoiga ase abayibi babiri bakubatarera ase chinka cyabo nonye nase chikanisa cyusi chimboli nche ibukurwaiga bwangoiga iki machine chiyo botanga sa chinche ibukurwaiga nabono musacha ungabu no yokole muna yanga munaya twabeire kirori nole bali batagete guchiunga no boibi na basabire goikeraiga tigatonyale togotiga kwa sababu tobe abamo babo okogikerio boibi obo kwa sababu kibora agenderere abange babo ntumie negisaku kia mambi nkebe gekoera kama gochi magiga
Ona karanatama baminto mwanya getinge nabo twaontokeranire iga omobere bw'omokagero iga nigo orusi gwasaiga n'abanyimba kurase egeteseni kia nyangusu ekera bono ekegoria ekeokina boni agiasabire gwetanga kurwase oboibi tigo oboibi yaenda chikanisa njio tigo obotinga mokunyokora nsa paka abana baino paka abana baito akirete omorembe mutagwajaga kimotigo oboibi magende kanisa mwarengerio amanene bweka iba moko jente bweka ineka bye abato nabatona mwandako kubatikana no komentekana ko bikora byo bikura sorgongo riganiga abantu bonse banyako basaba serikali nyarako bagotinya oborendi asaiga irigo kenene bikora bingabine biga kuripoti rete kego na mbemagian soko TV kuro kenyoro kia Bunyansi yake kutoka gaiga ase ward ya Basi Bogetario gaiga ase bunge ya Basi county ya Kisii Eretarian Dominic Onderi Nyabuto Toska bosio mwanchumo rigararia ya mateyamo kurwase kenyoro kia boiyeki botori kegotoke ward ya Rianense mu bunge ya Bonchari county ya Kisii nigo ya bodi ya serikali wesona nyagati eriko bakonya asebatebire huna nigo mosibati bwenkeyo habirega kundirirwa asamatuko yaitire hasabantu batamanyiri babere bawikarana senka yae na koenekia obosari bwe nyumba yae nabo igo gwikirania oboibi nonya nabo nigo bona umosibati oyo aorokirie obwoba asekeria atebire muna no kugwaserirwa igoro yendemero asenkeyo muri kitopetuel machini nago tumanyia senchiro gwikirana Emate yo musubati Roskirbo kurase kinyoro kia boiyeki ward ya Riane bunge ya Bonchari county ya Kisii nigo esokire na korokyo kugechuo kwae sokonirwa na kwa negoserwa kurasobore mu bwatigere tunangina byaro yori nyagusira Ano muchando mbwate twamenyete bujana mako byara keralingi mayo tukamenya na yartsa bwati muchando ndi bwensi kara mako byara asira nangire kororo muchando utali muya abante bago chagiti tukonta yo isikonga kali kanisa abwata bangatere ibintu byane bansalirie ibintu byane ngo chananyole bisaligete Rengana no musubati Rose nigagoteba chintunda chinyinge nigeni we yabereke guseriwa neyende kuibwa igento kya mutigere no muichano ase bikorebyo byogo hikiranirwa chingaki achire kanisa ituke limekera na renge kanisa ngachigoicha nganyora maene birole byane byedirisha ya mabyatiru no morango njenga omega na tebate abature timba nkonya kende ngatiga igo nande ritukoli kubwati nande bagacha nande bagaswachi koni bagata chibesheni cyane ekene pinkarangeria bayiri bagacha bagachigukaranza gukwana ringene machibu tatogeti ekera nategerera nande mu wike yame ya kabire igege koera nande ngoirwe kanisa ritukolia chimamosi nande nganya abana basalire chidirisha cyane chonsipi cyenyombe ngima chidirisha inye bagatagule chikoni yane bakarusia mabati yane mabati 16 Boigo nigaereire nigabereka kogoserwa bugima bwae iri kunganya kurwasubure mubo asatige na mubori ya manke igoro yobugima bwae nabana baye asa motkare bosio bana bakunya konge bitisho bagontenga nganye kurwa bono tima itinga inkogenda nabana nimbwate mbwata abana banene saizi abana bane mbwata abana bachete form 4 babere nimbwata abana bali college ngani iri gosomi saidirisha timbo ati chisuguri bakayira chionsi bono gonsi nyirenga kera bagonte bindu angende mako byara nasirete timbo ati makonyu ndi bwensi mugakone tayo bono none jijirani cyane chikumetine kinga ibono nkogenda igonsi nyirenga ngai ngutamira gochi Torekiga niko kyabayireire abamate wesokia na kuboria okubwatrana ire kwene kibuna nkomokonya baro musubati uyo konyoro bwene bwae abamate tokonyane tokonya munye musubati uyo ikiagera bono na igite kunywa mungina kale moyo ina biara mumuru yo ate ulingi musaja nasirite mumuru mwa honara uliri omuongo busaligite kidogo igo bono nye nere bikutigarita abwente kulendu amasikani abe atigeru buli mu buli ba mwete bono muna tubu mayete na kitu wale kumurwanira banye konyarekana linganire kala bikwa se media ya serikali mukia tua elinde nyako gwika SNK nyine konyarekana barase bekwe ebarase nyako abagukwana umayene oyo nyorete kugora saya asarenda arusha ga portion kaye obonda tigere muswati nyako bokurima asensema ya muswati Rose niga isokiri na kuburia serikali wesoni gati ere kwene kinga ko bakonya bare anyore obwende bwae bono usaba kwane na asimole se serikali akimondolera mabira moiso ime egera monkonya mangana yega
gose ninyare gokonya kanyora bwene bwa Kuripotira Ensoko TV kurase Kenyoro kia buye kibunge ya Bonchari County ya Kisii Chempethuel Machin Bebana marikito Pethuel Machini na roboti rwa senchera yobo ikirano mwanchu murigari atogosuka bosia so roboti ronde musayomo ase Kevin Moseti kurwa se Kenyoro kia boke mweri egotoke nsemo ya Nyacheki bunge ya Bobasi County ya Kisii niga esokire na gosabe serikali kumwenekeria ho bwene bwaye maiga yaye gosaganwa no munyanyimbo ya mubigeta seni kia Nyacheki murikito Wycliffe agotomanya senchera yobo ikirano Omusayo yomo kurwa ase Kenyoro kia boke mweri Nyacheki ensemo ye bunge ya Bobasi nigo aesokire rekorero bwene bwaye maiga yo gosagana no munyanyimbo yomo kurwa se gitaseni kia banyanyimbo kia Nyacheki Sasa manyitanguru Kevin Moseti yalenge Sunday kitali kijalenge 21 saa moja igatwali kuirama be nabutu ete polisi gabutu alenge nje na Jazz Onjali na Felix tugeta polisi abo tugenda ekeme siringira abo saipe abo polisi nsema tugenda kubeka amabe oneke tugenda kubeka amabere musigari nara abo agacha tukwani kaboli akambwate sweta kurumega kamboli nayo kuru Kevin ngamateye agante iso aguchiga iganchuko chande tokwana naye akangira uchi polisi mabulende kerangira akangiti murango maega abwa gansoi magante ituga mansabu akarusio moro lenge gabu kwerende kona gabo karute bundukia mesa cha kongita no moro irende nki ari gokobuni wona era ari kongita tali gonde abuno go suspect nki yawo gokobuni Ono njemanya bwo suspect kwa no mwitike na ara utu alenge na erekero na motigete ono nalio ya kolite kwerende agaja kamwe namba kanga kirezi mi akamboli mwitiko yo kamwe na akaina ni namba so musigari yo want meeting jo so musigari yo lenge keranga kirete sim korengana na kirori oyuba lenge komo ekero bakite ko ni mabere nigo baigwete bikuro kurwa asegeta sene kikia banyanyimbo abwasaba munyogate go chiaroro abwasaba munyorete gago ikorwa ne mioro Ndrako beka mabere ate igo tukaigu umuntu ka okura kerto igo umuntu ka okura tukagenda tukachikanyara musikali yabwate beti andrete guita Kevin musikali yanda to muita ne beti tubona tukachikoligereria musikali yo agatike kumuita na tie kumuita ntu tukarua tukagenda na Kevin tugacha tukarua ali tukaira Kevin aseke mesurigete kerinye cheki ekyo ogumya nkelibu na omusayo yota amanyete ekyalenge koboligwa abo bono aseretwe asomanya gitali ero kwenyorera oburwalia tebundukia mesa cha kongita no moro irende nki ari gokobuni wona era ari kongita tali gonde nigo aichanete ekiagera no nyota mire kubeka kiroboti asegete seni kikia banyanyimbo nigo babera bakwe bacherwa na kwegwa kitali gicingao kolende goikira bono karanyara kwegwa obi tukenda abunya chekirende kubwate kwerende kolike statement nya kubwate PTA yu mbate tikotolikira bana gotongaina ngaina kuna igoro no twalenge yatakere batolikero bagatotainga atyo yo bwate case tayo ngabakachitalikisa 17 ane mambi ya tukachigoja tupagatayo siesi na rogodiri na mugana yo ona tayo ande bagatoyitalikigete bagatayana na moche ono nigo bayesabira serikali komo bwene bwaye elinde omonyanyimbo yo airurwe getambakero keri chiko alright wana agusaba kwa goja serikali ngoro kichinga kibuneti njogo za bakwana kya serikali liyo yuabwa turu kwere ate bengi aliko ngitero chiro mora aliko ngitonya na mugo sereta yunta maiti tar kumbwa tansibe elinde amangana yo agambo wanya na mugo sereta maiti Jutali aliko bwata cha ko ngitano mora andi musikali oroje nago misete nago misete ono no motura ngage bana basiraro ko bado bakabona yango ukuru sane tagerenje yake Thompson Osoro no yomega tia bagereri babwane bamanyabanto nigo agikerega kolekyo kabono iga umuro itanya kobeka opi alinya Nyacheki police station na abasikali baunchukire babeire kinyang'au nabo bweneire kolenda abananchi tali baroba bweneire goita abananchi bago bigo ita abananchi na abasikali bago ita abananchi so we are appealing to speed attack action bono nigo yatigire ase serikali kweneke buno musayo yonko nyorare obokonyi bwa bwango yaliagendere nemerobelyo yokubwata lichiko inkuripoteria Ensoko TV kuronyacheki ensemo yebunge ya Bobasi County ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge
Toska bosio mwancho morigaria ensemo yekiombe kiabatami bechisegi cy'umwaka bw'ekiri bubere na isano na ibere kiri bubere na isano na isato ime county ya Kisii nigo bayasokire na kugania gwakanwa engeria yabo ekero batanya gwakanwa ange myaka 20 bono bakoragwa no munyakerogo obo ime county ya Kisii uyu manyakaine buna Joseph Atambo nigo bono aichaneire na sekia batami kurwase chinsemo chinde chinse ya Kenya banyare ko bagokonywa aboigo ono muraibwense ya Kenya umuske William Ruto na kuradia buna abatami bonsi bakanwe asobomo buna bagandrie na serikali kwa ngoya bose bagandrie serikali kwa ngoya meroberi yo kwenekiwa Petuli Machini na gotomanya senchero bwikira ensemo yekiombe kia batami kure county ya Kisii nigo baisokire na korwekerukia bucha serikali yemaiga yokombi wasegegetambe nabo igo batanya kwa engere yabo gesa chia segicho mwaka bwechirubire na isano nebere chirubire na isano na isato ukwana asiribaga ryekiombe nigo manyakerogo bwekiombekyo asirita Joseph Atambo anyakabaga kwera niga bange banyakaba konyora magani ayo bataranya kabagwikirania asingencho korinwa engeria yabo Atambo niganyakabaga kwene kimna niga batami banda asichinse mochinde chinse ya Kenya banyorere chibese nabo igendemero asibara wime county ya Kisii baombiwe na bakumeti ningi kogera. Leo tumekutana ili ndio tuwe na mikakati. Tunataka serikali etulipe vile ililipa wale wengine wa Central Province na sehemu za Rift Valley, kwa sababu hao walipewa shilingi 1400, wakapewa shamba eka 2.5, wakachengewa, wakapewa machi, wakawekewa machi na vile vitu yote inahitajika kwa katika nyumba ya kifamilia. Haya ndio tunataka kutoka kwa serikali yetu. Nigatamba nyakabaga oteba nigo omuraibwense ya Kenya muskwiri Ruto anyakabaga kurogochika buna abo batanya kabaga kona banyakabaga gwakanwa egento bakumire ninki barobo batarakanirwa wikira bona iga ati tunafanya tumeaitiwa ya kwamba tutasaidiwa. Hata ulisikia rais mpendwa Daktari William Samoei Ruto tarehe 30 mwezi wa 9 akitangaza ya kwamba waathiriwa wale wote walihusika wakati ya 2007 2008 serikali inafanya mikakati ili walipe, na sisi tunauliza tuwe ni umoja ya wale tumejipanga tulipwe, tufanyiwe kama vile yeye mwenyewe aliahidi. James Obuoge noyomo bwa abatami oyonyo shilingi 10 igentanya kabaga kwene kingane chinkimono na bigo na machaya. Mimi ni mmoja wao kwa ile pesa ambayo ilitolewa mbeleni kabisa shilingi 10,000 ndio tulipata. Pesa nyingine tulisikia ilikuja mpaka hapa kwa DC tukakuja tukangangana kuenda mbele, tunaambiwa hakuna China. Sasa kujiuliza China inaenda wapi na nilipata shilingi 10,000? Ninaambiwa sio mkimbizi. Pesa hiyo sasa tukafuatilia, kuna wenye ambao wale ambao walitangulia walikuwa ati ni viongozi, mpaka sasa ndio wanafuatilia nyuma wenye walikula hiyo pesa. Hatukupata hata hela, ndio walipata hiyo pesa, na ndio tena wanaanza kukimbilia sisi nyuma hapa, wanatufuata nyuma sana, hata wanataka tuingie kwao, na hakuna kitu tulipata kutoka kwao. Pesa yetu walichukua yote. Sasa nikilio tunalia, serikali itusaidie, waone hii maranguzi. Wametuumiza, wengine walikatwa mikono, wengine wamekufa, hata wamama walibaki na watoto, pengine wazee wao hakuna. Sensemo ende niko mera nisindiga oya mubo batamya bakora sensemo yambita anyakabaga kobori serikali weson gatina kubakonya ere konyoro bwene bwabo nabo kwa kanwa asabona batamya bo banyakoba kobori serikali wesona negatina kwene kinga konyoro baro bwene bwabo nabo kwa kanwa enengo ndio tunakimbisu kutoka. Hata mimi naishi huko Mbita, tunakimbisu kutoka huko. Sasa kuanzia mwaka 2007 ndio tunasumbuka mpaka saa hii. Kupata kitu chochote. Tunaomba serikali tafadhali etusaidie, etujue na sisi ni waathiriwa. Ndio wengine watoto wao wanakufa. Sasa wengine wanapotelea na wasasi wao, si kupata kitu chochote. Tunaomba tafadhali serikali etusaidie. Na wengine ndio wanatufuata kutoka nyuma, wanaarifu hiki kikundi, lakini ndio tunaomba Mungu. Na sasa hata serikali tafadhali tunaomba mtusaidie kama waathiriwa. Kuripotelea Ensoko TV Kuraigo Muchobo Songo Nchempethuel Machin. Toska bose mwancho morgela sarobati ronde mojumbe honot
Ango Mheshimiwa Josh Nyamoko niko bona atebirie ng'aere na achikonya kobaga kogenda koba serikali yumuske William Ruto eri achikone kyabuna nkwenyorare amagendra saire irabuna hereri ya SGR ene chigo eta sensemo ya ikonga sebunge yo hogoicha nobusoko kwa Joko University hamona magacho yabanyanyimbo hayo igora rero hasensemo ya wadi ya bomwagamo ensemo ya bunge ya North Mugirango igatia barai bari baikira nasomo igoyo ngamono mwakilisho basubati ya county yo Jerusha Mamanyi umutendo basubati county ya Kisii Doris Aburi mubungo nyalibari chacho Mheshimiwa Zaire Janda na boigo niko bagendra kwa okoboko ya serikali ya Kenya Kwanza Murikito Steven Nyariki agotomanya senchero bikira Asomo yaga bwoko igora magacho yoboraro gochi abanyanyimbo ba Nyakenimo Patrol Pace nabo igoko bwato kwa wecheki cha Uwezo Fund asebyombe 20 umuyega ora wano mubunge North Mugirango Moskecho Nyamoko na wikiranwa no women representative we county ya Nyamira Moskejerusha Mumanyi oyo Kisii Doris Aburi Donya no mubunge onyaribari chache Zahiri Chanda aiga umuskenya moko eranga ekende getambukiro kingenjo gyokoretu burendi bukorenda chikawa che factory ekawa ya Nyakenimo iyabeire kegosirie nibo nabarendi goitwa ase kabono to enter into the factory and they broke into the store where they managed to steal an estimated 2,101 kilos of jelly that were equivalent to 8.5 bags of jelly estimated at 20,000. Onye mwe igwano musike chairman akwana yakwana na tuwabere tego tuwale problem asense meye asenye nchiyo boibi we kahawa. Hiyo ndio sababu tuko hapa asenye nchotua rwepe ila na wikato make sure abaskali balia wagwanta go chunge bimalivyo ito bachira wetu rwepe ila na mtuba bachira nyombe imwara nere gaiga aya na William Ruto asante sana ya sababu nchiro leronko rutoli check to 20 different groups. Nyamusi Highway 50,000. Akereke kioni go Moskenya moko agendere wakera iko ka serikali Moske William Ruto asereranga ekero asugete korwa serikali nigo chipara abegete asomoroberio yarusetiwe asebono chiraniwe nyuma yo kwirana serikali lakini nkaliria nkarasuka kubwa serikali ndio narasuka ndio narasa ngandanga tabana bono tiga abagusi tuna kubwatana nayo akarongo chikana nale budget yana abegete yagare garusi lakini nganatumia akili yane n'abantu bari babuncho karanka babo baterena tigatuski uchiga moedio we lost out but when we get pale ile tuanyira ni yororo nyinyi watu wa Nyamira mmepata hiyo railway sisi kama wa Kisii kutoka huko na sisi tumepata airport yani kutoka serikali yenye koroku ya Kenya Kwanza igeni sasa unagandrana na kanenge that is why sisi itu bwa tuombe chilombe bwezi emere moya itome yotangaza na tokorere abantu baitu egasi asa serikali yerobon tutumye toligereria abantu baminto nabo kuiwembe buneko gusa naenda abantu korora mure na kiero cy'omutu asensemo y'abateneri b'abasubati ba Kisii na Nyamira nigo bagendere kubatoke kurentindi go cyabamenyi bari abagosara abana banyeruka na bari ababikire bose oboiti bw'abana bake matoto mmoja kianinda kutoka kianinda tulikia hata anaua msichana wa miaka 13 kwa sababu ameiba yamini na unajua nilisikia vile hiyo msichana ameiba hapo. Kazi ya kulea na kufunza na kutunza ni jitu, sio kazi ya kuua. Afadhali ulale njaa, lakini usitume mtoto tingatinga sangapi? Nigekerekyo basabira baraya basubati basikwe. Tuarani, tuwatira
Stephen Nyerikembone Ensoko TV North Mogrango e county ya Nyamira. Kurase county ya Nyamira mwanchumo rigaria tokoso ase county ya Kisii na bono wabuna enchire yamo yoko keia chise gichegenka ose gender based violence niko bono higati aborokiwa kurase University ya Kisii abako somera lichiko batware egikaro kyabene yoko semia abana inchi igoro yokorwania chise gichika gwetera ase enchira yemitandao okwana ase esukuru eyo niko bono aborokiwa abo kero bari konyora maigeria yo gwikane merobire yo basabire abana inchi gotakira kero babwatira nigwe nemechande. Leo tulikuwa tuna commemorate siku ya human rights ambayo pia tulikuwa tunamaliza 16 days of activism. Theme ya leo ilikuwa human rights our everyday essential. Tulikuwa tunaweza kuongelea technology facilitated gender based violence. Tukaweza kujifunza jinsi ya kujichunga tunapokuwa kwenye mitandao. Pia tukaweza kujifunza jinsi sisi kama vijana tunaweza simamia rights zetu, haki zetu na kuweza kuziongea kwa watu wengine, kuwaelimisha jamii. Wanafunzi wa Kisii University wameamua kwamba watakuwa katika mstari wa mbele kuzuia vita ambazo zinaendelea online. They will be responsible and they will use their social media responsibly to create positivity and to build a creation of human rights. Abantu bonsi to the community and the whole country to wente go chamo to manyena go comment on a platform on something in a negative manner. That is, in GBV as a facilitated through technology. And the good thing to a chi platforms to a chinamba cha DCI, chinamba cha usikimi, chinamba cha chi platform au choko report in case interview to ikere no nyena arinka genda somo chief mueleze na kore iruiga na iga maybe on an online platform on all these GBVs happen, and now you are talking on how technology ya nyarire maybe ko facilitate ya mentekanire bono toko rigichinchera chiranyare ko kyana ayemo yabono ko report kende no abantu kwerusia ko protect enchera bare on their online platforms. Teko genderera igas chingaki amangana ya gender based violence na bagusira asengento kero muntu na bakoba aware yegento agakorera ukereke bena ko report igamangana na bakunyara gokyana. Based violence ne ko involve ebintu ebinge ne bwate physical violence ne bwate social violence ne bwate economic violence ebintu buna rape ogotibongwa kwa abana abaiseke pia wavulana wanaweza kuwa wamedhulumiwa kijinsia, ebuna wiko involve rape, alafu pia kutukana mtu online about lowering someone about self-esteem, na wiko include violence as gender-based violence. Mwanchumo rigaria chideka cha butukire merongevere na kianda igoro yensa AMO ya bono marogoba no tokura tigiraga gwase emesa yamayana mange to aroro rakini tuchiko sanga asege kakire busyo kolende tokuro mutumo komo kega ase studio akabere tokurana ensemo yeringana rieke moya obutuko bware rotura chigo sanga nere Edwin Nyangawo wikiranire ase studio hachiko tokonya gosanga chingencho chia marieta abere rirongo naboigo rirongo rigatia bananchi mbasanga na kurubiranga ribyabo na yetu ariga ndiye birangari bya bwetera se namba ite simira se screen yabo gagwo naboigo ase mitandao ite kerero ya Facebook nabogo toma ujumbe beke comment yabo engencho omanyete ya marieta iga abere rirongo naboigo rirongo nararia kwera nanda se kagetari getambe. Eye Nsoko TV
uboroso bw'umugusi. Onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro y'emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikereri uko email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umugusi. Magega ya television ya Ensoko gwikasero yawo kwanyoriribaga ligi yaliyokoralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokoralia bokwenyulia ogokwa gose okubonchurelia bono nabokonyolibaga lyabene liyokoralia asegete senieke asoliguri liyakibusani tolikere gose twakere simigwetire namba yaito yobonchurelia 0788666662 ebago tebango yogose komwelio nero gose kabya maiga yokonyora mangana mange korwa segete senikia usigete Ensoko TV boni go yakirenga kingo koleta nganya sai nigonda koletro murobili kurkunga amegelio yebebelia murobili nigonda olete amuna basomba banya sai abu astra ko batukwegera lingana sobwagale nantalia yoka nonyora matera noena masabo noboroli ntunyale koba tukurwa ayankira lituko liye sabato liya bande bagotabanga Jumamosi abande batabanga Saturday chinsa ikomirebere chamambya uweka chinsa ibere tomocha ngekora ncho mulisyo ngaga nabasomba banyesaye ntokoletere umurubiri bweleson seseni Omokubyo neritko abayigenwa abange kurwa chikansa ao bakumirana na komotogia omonene wetira amatera amansu ibibungo naboigo amarandia imegata seni Ensoko TV tochikumirana keraritko ria Jumapili jakira chinsa 12 chamambia weka chinsa inye zinyare komotogia munguru naboigo komoterera nanche Diana Ndemo imegata seni Ensoko TV. Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, sio mimi. Ni Mungu ametenda, ni Mungu ametenda, sio mimi. Ni Mungu amefanya, ni Mungu amefanya, hivi nilivyo mimi. Ni Mungu amefanya, sio mimi. Chinchira chito chigekoro nigo chirasoko goselubwo konene gosiriwa ne chinchira chekerero ekira kicyagara Ensoko TV twachire gutorigesa ku kyomugusi kurwa soko limera asendiba y'abanyandwariro oboroso bw'omugusi boigekerwe omugusi bono ne chinchira cyago goikaransanse na kubeke TV yawo kwene kingangwe somi uregekoro kyomugusi wetro murobiryo bwigekoro gyeito hasi tukumira nabaga kaba Samuelere naboigabange nabanyika eriko kwanero ukwebogia chindagira amasikani chinyangi nemejega ao y'umugusi kerarituko ria Ramisi chinsa ibere igoro imeye TV yawo nambe Ensoko TV na Stephen Nyarike Mbunde tolende ekimira eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi Yegoro yeito imeye Ensoko Ensoko Yegoro yeito imeye Ensoko
Ae soko kibiengia ya jire ngumanga buna leo. Ae soko. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Mwanchomo rigereria Nensoko TV mbia mono nanda soko gendra gosanga na intwe asense meiga yiringana rieke moya ejumatane iga turache kuba tugusanga no mogeni one ase studio una botambe Edwin Nyangagu ritko ryale rwe barongo ya Frida Kirubo una nachika gukomanya tayo nwara somo tumuka ke kurende jumatano ye Kenya na jikore na tosange ase enchira yobuime kurende ne banekera tayo ensemo yiringa rieke moya nkogendrera asengencho amaigana 3 akorosia bwaya kinde gaiga Nyangagu karoro na aye kororo ngoikere ntoro murubiriga asenchira ya beno tore na ase studio Nyangagu Edwin Nyangagu ko bakago tosogeria tikatura tamboka ase studio ya kabere ritko ryale rumwancho murigeria nigo tokuboria chingencho chia marieta abere rirongo nerirongo naki omaite chingenche chiga sanga na intwe ebirengere bya wetera se namba itesi mirase screen yago na bwega se mitando yitu na bogotoma ujumbe yago tikatura tegere birengere bigati yaba na inchi twasangete na barabu irinde tokurana ase studio tonyara ko batoko gendra go sanga sobwe Mwancho murigereria Nensoko TV na gukwandira ndonsi asore hase ejumatane iga turache ko batoko kwandira ringana rieke moya iga nigo tubwate amangana abere tuzeto kurigia chingencho chia ekurwase abancho abarigereria haiga nasubuga tagatibu mocho bosonga se county ya Kisii aseri tukeriga turache ko kwandira amarieta abere yetari tangani nerirongo yetari akabere nerirongo igonto chiko sange birengere bigati abana inchi kurwase enseme iga nabwo naye ko kwari baga gosanga na intwe ase amangana iga ase iga ensemo yeringana rieke moya amarieta ngoro ku Jeremiah Mayeka no mokase o Kisii town tindaki na kare mono lakini nimbwate miaka 41 patina ikerete rirongo abaiboli bakarosiri rirongo ase bakobeke biemba ose bainekera amatoke nerirongo na witnessetie eng'ombe geko egwa ekera nyorire emori ya egurirongo na inde riamanya kubekwa mabere ime so that chi amate chia eguga nario eng'ombe I think bare gukireka eng'ombe to my understanding tamwende yerirongo ine rirongo rio ria ng'ombe na ndi mete rirongo ria abantu na barabungo jabare bari rirongo so that ekere mubwate affair ya uhusiano wa karibu for example monginogo okonyoro musani oye babwate affair naye ngoja komore mwari rirongo so that to nyara kumu affect in case karwarete je ongoro kwa Jonathan Nyange no bwocha asenkorwa ga korukumora mafirech bogetutu bwa masaba lirongo nelyo monta koegwa ekero anyorire lingana geteri abeire buna bone kero monta omusibati agotitiboka iga koegwa elyogo likurukuri lirongo irongo nekero monta kulina nengasi gochia se ebitangora iguru no kulina ogende irongo na ekero ligokwana nga lirongo nekero goteba nga lirongo iguru gentokere ne lirongo eli nekero monta abwate ligoso akoegwa lirongo ali elinde amanyi ngatige goeta gosanga endagera kero gosanga endagera n'omonto onde igokoegwa lirongo buna bono abantu mbarekera omusibati achire isiko gose omusacha bateba nga tiga bari lirongo egere basanga endagera ku Isaya Rori korugia sub-location Nyamache sub-county iongo chakera lirongo lirese nyumba iguru lirongo eri ndi akabekiri chinko na ndi akainikira matoke naende omongina na akabekiri obori ororo irongo akabekiri no monyonjo na keki tokoroka lirongo
toche lirongo uli bwati chisamu chinyinge lirongo ngotumekalire ese ebintu ebinge lirongo elio liakaligi gukuru ese ebintu bioro sana mono obakaligi eubielie yeguto ese guto ebegete echabu bachi bali chankanya abantu bali bamanyete akere ng'ombe yanyorire emori baguchikuria amabere aya bono baguchigutoka mena nechibiriria mbagashire gakeigo barutaime akere bagasanganiriga bakagende bakesa amatebekani akere baikire ase amatebekani ase chinchera chiumarete barusiriro bororo akere barusiriro bororo bareta basirerania lirongo bamanya korwa ororo babeka ase amabere aya lirongo eri mbakabeki nandi bamenia emori lirongo eri emori eng'are tomanye gocha lirongo naende egasi yaye yani riaye ngokora abana mbali bataye ngotoka buya bakorokwa ebienenge abana aba nkoba bare abana aba okonyora baye ngotang'ania amagoro abana aba ngoika barenge baye ngokageru bobe batemena bagosari chindagera mugondo ndiagachire bakora ki babeka mugondo abana baria naende ekero batarabeka mugondo ekero omwana oyo atokire omong'ina agatebire oete emechigoeta okoba lirongo erio naende omwana nare okorokwa egeturera munwa okachakire amaino komerera igoro na omwana oyi nere mbakabekire mugondo tachi gosaria endagera lirongo eri ndiagakonyire ekero omokungu agasokire isiko ya enywomo ekero ankomanyekana gose achire sobe engaki entambe akoreta amagoso baye ngocha bairanirana ngocha barenge barosie ekemira omokungu oyi basanga lirongo nomogakoye nomonto ogakorire chimuma etoke gose osambire enyomba baikemira nkobarosi bare ngoika barenge basanga lirongo erio nendagera Robert jine kinyozi jelieta lirongo buna maete lirongo nasabang'ina bakobeka chingo kero kende lirongo ali chioma egere chacha gotumeka ne lirongo ndeliakarukirwe bakora kwana ng'akero kende abaswati kera basacha basanga abaswati ine liogete bako bana baburukana amaro bagete batakuna bamere baria egere in case tako mu affect njere Mancho murigeria hebyo nebirengererio by'abananchi karibu bona ase studio asubwango tunyara kuba tugosanga ebirengererio byaba ase mitandao ase chiujumbe na bego koigwa kurwa ase mwaka Edwin Nyangagu karibu sana. Asante sana Clinton twabiri tutara umira naye ase kareke ase chintunda ibere timanye tinga iwache tukolene narorire gari kerese nayo kubori abantu ngari irongo nelirongo ningi yo nemirimo kwani mirimo na harenge kinene ntwatebete ngekero tali kutukaga okogenda naje kumanya dio kanga toyo utantebete kero okogenda igo gocha ne ntorobi ngaji ntorobi mate no bwa bono wikiri chintorobi bire ngaji ntorobi yani na to mane defu daga gorana ne ya na leta ne ya ne nche aga na ben ntorobi entache nyore musogeri omwanchu murigereria erinde omotebirero naki togochiko kwandro mono goitorero omurigereria bwe Soko TV ngwire chinga keche kukwanya masoge andonsi asori chinga kichigana tukumira na segeturi kiri twanjite gukwanira emenuga ao yeke gusire ari monuga tubegetense gusiringana lituriye kemoya nelirongo ngo nango igwa lirongo aya namalieta kulikwa senjere bwekaine asike gusia malieta nare akulikwenjere ya mukurende keruko ya atora usauko ya agwatukwa igago sokirio gi au na litura manyechi engenjo yaye omubweka nonde lige kwa twatebire lige asike songo bagote batamite ose mucho kwa Kiswahili lige ne mantora tebe ngege chuchu kenyoni tigatutumire tabnege chuchu na dio abantu bangeke kariaga keka gaturagiwe na dio lige lakini tote ba lige ine tamait igama ndieta nari yeke gusi
akuri kwenjere bweke ni kolende njira gukwanwa nera koleta chingenjo cyabo ao lirongo ne lirongo ukurikana ko kuna bokugweka ine abange ndoche banyorire mbamanyite engenja yo mugaka nara igo buyu kabiri gucyo moerio igakorega cienene mono rero bekoringo nyatari umunyangongo twamuruseirie kono kare liria kuna lichingenjo ao inatigera maiga nate banga na nyorire umunyangonga rero igakwanira chingenjo ao tiga totebe iganga ase ekegusinto bwate megiro igana linachakiro kwanira chingenjo cyerirongo ni lirongo emegiro gosomugiro omugiro ningana gitetanjiri gokorekana korengana no mugusi amangana nari atari wancherwa gokorekana una bono bana bamomba kunyomana otebuo ino mugiro yani tiyanchiri ngonye gokogenda mamincha no mugiro gosokora umugiro okoreri ngana liriyangire likuru ku mugiro obo bemboli bogocha bwacha mako naragocha bwatya una bono aseke gusi umukungu onyomire tanjiri utambuka orobago igenjere ndenga naende gutwara umusacho nde umuwao kabwate umusacho ye ule moyo nabo igotaringa n'umukungu bweka none n'umusacho nyomete asike gusi tanjiri gutambuka nere orobago igenga ajigutwara naende umukungu ndo umuwao bakora ibyasara binde byao umanya kwirana gocha nyomba ekere kunyalikana ingane yebe umuntu nyomete gusonyomire osokire siko yenywomo ekera kwirana gocha ta gocha nyakabwate gusena umwana omoke usomugako ya numurwe irari yani ebintu nebinge atara ekera akire egentungira bwene tokora kurusia oroswa n'ubobe boria wigentu keria akora kubona gituratebe o cleanse Dasongo. Ubwesi bikoria kurusia oroswa n'ubobe boria wigento keria akora. Ni lirongo na lia gutumika njera kiye. Na bara alisamunyonera asa mache anywe amanya kumera n'abantu baye una abana gusena umugakoye asenka. Na bera nyarikane nase endagera kubeka alierera niororo amanya gucha nyumba enjere ndenga bono bwesibiri bwerusiri oroswa ruria nonya no musacha nabo igo onye nero chiro tali bubekera gucha nyumba ta kuminyoka gukwani abana gutumia urio moke yakagokore igo amasangi ga gwita omwana umuchando urio gucha gukuru kwa masangia igo inenge nje mo yerirongo igo bono ngalirongo ni rio go turateberie liekegusi li kurusio ruswa ruo muntu osokire siko yenywomo ekera kucha nyumba tarasanga nabantu baye lirongo nensemo yenyumba eri kurwe iguru lakini ise yekirama kurwe mutu iguru eri gati yo mutu nekirama aya nabo kuligireria kintokora ekero kuligireria tigo nabo liro cha kintokora lekirama litugetekirama ensemo ye abangina nabo banjire mono igere yabangina no bakwache ibintu byabo nabo bakubeka borio no monyonjo nabo bakubeka chinkororo nabakwinekera amatokororo ebintu nebinge lirongo ligokora ase nyumba igo nenseme lyo kwachera ebintu na n'umugiro boigo umusaja kulina irongo tiyanje inga igo kuno kwema umuina atyo okwema enjera yaenga nokuganiria yaramabe kero igo bono maite gwitiro mungina ngatayo nekinari nire igo tayari kwa moitire ejina chingenjo ibere ilirongo twatebire ne lyogo liria liro siyo korosi ukwaye koro kutingo manyake kugera timbu ati science ya bagaka mbali babwate mike yo kunya korosi usabangina na kaliro lire kerondo moke ngogenda asaguru kumarani chiro no tugujise itukuruga ali ngukoro asina yakuru kunya kenoge school kuruwe kemumbuga kero kwa rure nya kenoge school kuta watambukire kwenda guchi watachire kemumbu kuru kusasuri umugaka nari na karoriro kaoniri ekero ntaramanya nari ngo moke nari kuburinga mbintu kibi nari koranga na matoba akorire iga agatambe akababu na unamara lakini aba achoka chokire nari ngikumanyanga ngento kiegera naje tota buneri irongo tutara chase kencho yechinsa inda tonyore ensemeria yo omubayeno ntarari gere chujumbe bere gasenge nchaba na nchimbare gaiga na barigere bagana tokotoma chujumbe chabo omugaka nare gari yomo okwananga
kere ng'ombe totebe ya kaiboire amabera ari kera gusanguna abanyakenyoroiga eng'ombe usene ng'ombe usene amabere nakabekirwe rirongo irinde mbuya mono konya tinda akora ukwanda imirimo ye rirongo rirongo twateba rigokonya sensemo gutanga ubube ko cyasenga aso umuntu uri utambukire urubago boyigo nonye n'ikimori ngoye guki arenge gusengo ye gukiri pakabona abandi nabo bakoyana nabali begeneteke gusi ngoye gukire kukitanga kuri wasama isamabe y'abantu bali barakirigere ribobe andi kikunonya kitarakina igo rirongo ingokora riremeremo emenge wetania eyo twakwana buri tangani yogo rusyo ruswasa abantu bali batambukire urubago boyigo asenseme ye rirongo ntwegwa mugakori nakwana nga abana bali batayibwiri asenjerengia unabono yotanga netyo kugurukuru kwekenenge yotanga netyo kabakuguru kwa musabe yo mereta maino iguru iguru likago cyaka komera kurusukuru kwego tulirwa iguru ngoye gwale na lyata areto muchando monase endagira nateba okogenda siri so salire naboli kuoma gusemyo ngeri yagunda tetrasoma cyujumbe iberegaiga tumanye kubwata chisimi bere saton kumanyo ko base studio kabere abana inchi na barigeria bange babere batoto igato birengeri yambere bi kurenda bari kire ujumbe rega naro trari kali tariaye lakini otabire ngari rongo ngenje ntanga nyaba tabanga nerigena abasubati bakabekeire bose bakabekeire ndagera gete gose engombe ya kairwe iyo ebwate mori enkenkore ngiko yare ireyo nense ngenje akabira batabanga rirongo ne nyumba ere igoro ye nyumba yende abatabanga ne nyumba ere igoro ye nyumba yende semere nguru y'umutuo lakini nse yekerama urabona mubeka no munzana barate bachiya bisikie Ensoko TV kirase lirongo ya gatano narimo base gatano nomo narege go yonde nere kurukona Steven Oyigo kurensemo ya Ikonge abatabanga lirongo negento bekorosikwa kurwa Samaroba yechinchera amatabekane turego gukwana amatabekane by the way amatabekane asichumira ndetse kaba uno musaraba agatabanga lyaburukani wanemetegete iyo ataraerera agatabanga nabo igori rongondiro lya masangi elyo koegwa chiombe kerochia iborire emori elinde lyakonya eng'ombe nemori tichikwa ndire lya mugondo lirongo linde ndikaro lya mugondo korengana na Steven agatabanga lya mugondo eligokonya ebimeriti bibasa kuoma agatabanga yonsi naragokonya ebimeri naboigo etugo kurwa ebinenge ebiturera igoro ebiturera igoro ebinenge binakwana ne ebiturera igoro usomo sabe no mwana ukwibura utanganiti okoboko ngaigo asabite abego kora batabanga rirongo hase bintu byare kwagacho buna obori naboigo egatiye binde binge ine korengana na Steven karatoga nza koganya gisimibere isato koba yechinsando cento bwate kideka angeisano na iberega nabogo tumanya hase nsemo yo omubayeno rero inkiyo bwate na into asugo zaragenda somo bayeno eng'ombe ibitungo bindi bitari mwanya abantu biri kuyibura eng'ombe tiri kuyibura mori igiye kubyara mwanya abantu nero kuyibura nere tari yakubyara abantu abangi bahote banga ina byari tu mwako tebe na ibole tu mwanya abantu gakuyibura kingiti kinde cyose bina kikubyara aseke gusi naende nonyene kero mungini bwa trinity gakoba morito ibitungo ibibinde buna cyombe kimbuli ibiko bariyeme Bono tumanya sensemo yo gukorera nsemo yo mu bayeno. Sensemo yo mu bayeno rero tiga tukwanire mu bayeno ringe tabasacha. Ngabasacha mbali kubisa nambara. Umaite abang umuntu nabara gotebi engenjo yo mu bayeno yo kurende buye bakogotebya iringana likongu gusomonuga omokongu otumegete okwanire ase mu bayeno yo. Elieta embara obunge bwa ine chimbara. Inkieke ebine bitamasa biri umuntu bitamaso biri umuntu akonyora keranyori agotwara sumuberoye keranyori totebe omoro mwa gosorogoma omoro mwake abwere gesike kerabwenire ngutigara alame iri na iri kurukwa embara ngabono basacha mbali kubisana yani abantu mbali ko ne karoba bwatu cyalama buna kiri urusino nyane shati umontora akoro bosuku ngabantu bakire karoba le mambwate bono kera basacha batali kubisana mbara genjire ndenga basacha mbali kubisana mangana onye kubwato mu cyando Clinton ande tubwati affairs umufuko
tiga gucoka ngana kibono ngotebi mwana mboka ga njunta biri kumaetera ro bintu mbibu yapi ngurara ndi ganje naye manye tukongira kai gona kuri ndiro buno kunyecha ndangika mambinga nyorande bintu bya niko rwasigete igo bono to bisa umuchando gete wakwana wakonyuga basachi bagusanga batebe michandiri baye gwitira saba sacha bandi bamukonyi birengererio ukorana n'umuchando ndemano hase enkwane yo hingi mwancho murigeria no gosaba kwaninga kwanyore SME yasomo bayeno orero nabuga se tugukuriera eirabuna ejumatano eyeiki enya entochi kogendra nande aiga ase twatigeire una twachika goteba Frida Kirubo nara sumo tumokake korende kago che jumatano ende tabasa kwebe entorobi ya entorobi bono chintorobi nere utwarire ibere naye ni ibere bono ngocha kwigotana asenge nchokorwa se nsemeya agonte binga magokoro Catherine Kemunto no mwanchi ye Lawrence Ongeri abwachete gosogeria na kumanyanga kibagendrete mbabwaterete ngorengi banyare koba bakogokiwa no murobirio iga twabaire amaiga mange igo mwancho murigeria no tugikira omwerio bwense meiga yeringana kemoya na boiga mesa yama yakuru ensoko ensa eyamo gikoraga chinsa ibere umuroberio ngosore ase embeo okubwatia kwene kyankwego kyore gikoraga chinsa isato nande ninchikwera na gaiga ase mesa yama yakuru ensoko chinsa isato tosange ase nchira yoboikranu ase bagari ya Brian Achaka Felistas Kabendi na boiga choni kebatikoro ase studio yakabere bane kemere gine chibicha ngochara ase nchirengia tomera nanda sembeo igende kikiri kiasi kitu